Salve, salve, salve família, kel nhos manu Punga MC, pika dos pika. Antes di kumesa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha para dar mais relevância na canal. Família, N ta deseja tudo força pa people de São Vicente, se mos tem estado de não tem estado ta fala txeu senso sobre São Vicente, kusa ki passa na nos terra, ainda tem mais alerta pa praia, Maio e outros ilhas de Cabo Verde ki sta vulnerável, ki txuba sa ta txiga e pa tudo algen prepara, prepara mesmo pa tudo ki deve é. Deus ta abençoa nos terra, Deus ta abençoanu ki tudo ta kore dretu. Nton, sima nhos sabe, ten stadu ta kontise un grandi movimentu na redi sosial, grandi movimentu mesmu, grandi union di Kabu Verdi mesmu, man, ki nunka N odjaba, i Kabu Verdi kada vez más sta más unidu. É kel-li ki nu kre odja, nos povu ta uni kada vez más. Nu skese barlaventu ku sotaventu, nu pensa ma nos é un sô, ma undi ki nu bai, nos é kabuverdianu sénpri. Ka ten nada ki ta fla-nu, ki ta pô-nu ka ser kabuverdianu. Diferenti di sutaki, diferenti di kor, nos é tudu kabuverdianu. Ba ta ntende kuza? Nton é kel-la ki leba movimentu, tudu artista, tudu pesoas ki ta djuda, é kel-la ki é más inportanti sabe. N ta ben pô un vídiu di Nena ta fala li, Nena ta da un xou oji na Algarve. Ken ki odja kel vídiu ki sta na Algarve, tudu pula pa ba da kel suporti pamodi Nena fla ma tudu rekadason di fundu ta ba ser distinadu pa djuda kes pesoas ki pasa pa kel enxenti, pa kel trajédia na Son Visenti. Fika ligadu ku kuzê ki sai di boka di Nena i pa palavras di Nena, N ta intrega nhos Nena. Nton nhos fika ligadu. Nton, tanbê. Sima bu sabe, Juzé kritika Sebá, má Sebá ka ta da tudu kel dinheru, 10 mil, 14 mil kontu. N ta ben pô kel live li, bu ta txega kuzê ki Juzé tra di se bóka, el ku MC Panki. Nton, fui! Algen ta ben pa nha show na Portimão. Sa ben ser un show txeu txeu spesial ku nha banda. I sa nu sa ta ben faze kel kel ajuda li, ki nu sta ben faze kel show li pa kel propózitu li. Nton, N kre konvida nhos tudu. Ai, N ta ten kostipa. N kre konvida nhos tudu pa nhos ben, pa nhos ben asisti. N sabe ma N tene txeu stories di onti di show di Sol da Caparica ki. Ya, sima N sa flaba, N sa mantene txeu stories di sol da Caparica ki N sa ta partilha desdi onti, nton N ka sa ta da spasu pa nhos odja komunikason ki N sa tenta faze di di show di oji. Nton, nton N kre ben faze es diretu li pa N torna rialsa es show ki sa ta ben kontise oji na Algarve. Txa N fala en purtuges pa pesoa pode intende. Hoje vai acontecer um show no Algarve, no, em Portimão, na discoteca Catedral, na Inaí Banda, e vão ter vários convidados. E eu queria convidar a toda a gente do Algarve, de Portimão, especialmente de Faro, vá todas as zonas do Algarve, para virem ao nosso show. Vai ser por uma causa muito, muito bonita, eh, para ajudar o pessoal de São Vicente que está a passar por uma fase muito complicada devido à tempestade, às vítimas, aos familiares que estão aí com muitas necessidades. Então nós vamos direcionar todo o lucro desse show para essas vítimas. Então eu convido a toda a gente, não só cabo-verdianos, portugueses, angolanos, toda a gente que, que gosta da nossa música, que apoia a minha música, que apoia o meu, o meu trabalho, para virem, para virem passar esse momento muito especial comigo, não só por causa da música, mas também por uma causa nobre. E é isso. Eu vou também realçar aqui no meu stories os, os convidados e o link para um, comprarem os vossos bilhetes. Se tu que estás fora de Portugal e não consegues vir ao nosso show e queres apoiar a causa, nem mesmo, estás à vontade para comprar o teu bilhete, para contribuir de alguma forma e esse dinheiro vai ser direcionado para o pessoal de São Vicente. Por isso, é isso. Uh, mandem essa mensagem para toda a gente. Se tu tiveres alguma família aqui no, que tiver no Algarve que não, não viu ainda que, que existe esse show, mandem essa mensagem. Uh, espalhem mesmo essa, essa iniciativa para toda a gente estar a par e poder vir participar. Vai ser um show muito bonito. Ontem aconteceu esse show no, no Sol da Caparica, foi muito, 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 muito giro, muito emocionante. Toda a gente gostou. Eu espero poder proporcionar este, este momento outra vez hoje no Algarve. Ai, já fiquei constipada. Pessoal, não comam picante. Faz constipação. Yeah. Então é isso. Espero que tenham um bom fim de semana. Uh, e obrigada a toda a gente que tem estado a me apoiar, toda a gente que tem estado a dar aquele. que manda aquela mensagem, aquela, que me dá sempre aquele apoio. Muito obrigada, é muito, muito importante para mim. Eu estou muito feliz por poder fazer esse show hoje. E é isso, um beijinho a todos, todos, todos. Espero que tenham um bom dia. Hoje é dia de fazer festa, de comemorar, de mandar boas energias para Cabo Verde, para São Vicente. Continuem a fazer as vossas doações, continuem a procurar roupas que vocês, vocês, vocês têm em casa e que não usam, mas que são que são roupas em boas condições para mandar para Cabo Verde. Não mandem roupas que já são velhas, roupas sujas. Muita atenção nessa, nessa, nessa parte, porque está muita gente a mandar roupas que simplesmente está lá e não, e não, não usam. Não usem. Não usam, mas muita atenção nessa parte. Enviem coisas que são úteis para vocês, mas para outras pessoas são mais necessitadas. Está bem? Muita atenção. Beijinhos. Fiquem com Deus. Tchau. Ok? E dipôs desaparece di forma ki nos nhos ta pensa ma djuda. Covid nada ka ta muda, ta kontinua igual. Inda ta inda ser pior. Pamodi nos apoia Satanás na un kuza ka dretu, en ves di nos poi di féria, nos ba Cabo Verde, nos ba djuda faze trabadju, nos ba reza pa nos tra kel perdon, kel ódiu ku i Ódiu ki nhos ten entri nhos, pa nhos é un bandu tudu di ladron ki sta li, ki sta li. Nhos ka ta toma konta pa se ba. Anos é un tudu un bandu di bandidus, ok? Ka sta da nada nton. Ami N ka ta enganadu. Ami N ka ta dadu asukar pa N kume, nau. Ami N ka ta dadu karu pa N konduzi, pa N ódiu ningen keli ki é pa. Nau, nau, nau. Ami N ta odja algen. N ta odja keli ki é suju, keli ki é linpu. Nhos tudu ki uza nomi di algen li na redi sosial li, ki uza katastrofi, nhos roba dinheru sen. Nhos ata roba. Nhos pensa N ka sabe nhos ta roba? Ha? N pensa ka sa nhos ta roba? Anos nhos ten mania di spertu. Ó ki nhos pididu prova, nhos ta mostra so kel ki nhos kre. Ora ki nhos pididu mas prova, nhos ta diskuti, nhos ta grita, nhos ta xatia. Pora, pa ke ki nhos ta xatia? Eh, abo sa gen ka ta pidi prova, pike ki bo ta xatia? Tudu ku koba. Es ta xatia, es ta koba. Pamodi so pamodi? Pamodi es ten ki ta difende ses prinsipiu di ladron. Se ba gosi nhos ka ta odja. Nhos ka sta ta juga Se ba nada. gosi nhos ka ta odja. Pamodi nhos ka sta juga go. Nhos ta odja-l so ta papia kel ki e kre. Mininu, nhos juga. Se ba ningen ka sta bai i pergunta-l undi ki dinheru bai pa el responde. Se ba gosi li, e ta parse o ke kre, e ta papia kel ke kre. Nhos pode komenta kel ki nhos kre nessa live, el ta blokia nhos a vida. El ka ten desblokia pamodi el sta num jogada na toma povo dinheru. El ben toma li na TikTok, el ka farta. José, bo em vez Ami é ka buru pa mi fika li ta pidi rosa ku galáxia. Ami é ka tolu pa mi fika ta kore tras rapaz pa ben na lion ku TikTok na abertu. Ami ten ki ta senta mais pertu sima seba. Ta konprende? I dipôs kes algen ki ta kre xupa seba pila ta toma konta pa el, pamodi el ta spera pa seba bende dinheru. Sima tranka fulha. Tranka fulha ta konta monde a seba ten dal prenda. Po tranka fulha un xulu ki ka ten dos igual. El si vida, el korda, poi algen na live pa koba algen i xula algen. Ku ku da pa spera tambe di meu nada mas e ka ta atxa. Tranka fulha un katota di omi. El e fika dentu kaza mudjer la Arin e tambe. faze live e.